Chingakechi amaberera gesiasa achakire kororekana ningo mokonyi bw'omugavana imeye kaunti ya Nyamira Dr. James Gesami naboigo umuinjinia James Kemoni okoria obugavana bwa Nyamira baburire abanasiasa kokeania amaberera manke agesiasa naboigo bagikeirie ogotumeka abasaibu be erio baturubanie omorembe. We still have a long time to do politics. I know there are so many people here who want to be governors, they want to be senators, they want to be MPs. Tuliza boro kidogo. Ngoboni de chikura gwetera enyumba ya Jubilee. Igotobeko bomo ndo twara binto byokora kurwania baraibande bonakwira na chitendi magokwane binte bingao. Igento kende ngoteba wacha tupatie viongozi wale wako wafanye kazi wamalize tamu yao. Ase engwana yaye ya gisiasa nigo omoske wortachanwa akwaneire oburai bw'obugavana Nyamira. Egasi nigo tutagete tuyonchore na ndo tokore mirime wenerete. Abantu baminto titobaisa okorera obugambia gosori. Omugako oli okugambaga iga gakoruse ito North Mugirango. Lakini oena aba North Mugirango na bakorera na ba West bakorera na bagetutu bakorera na abantu babura buna bakorera. So I have made a decision omuntu no yomo guturiense na inde bono iga omwako yogo incha na abasabire tonchorerie oborai elinde chichoro nimboro kingani kikirashi gokoreka kurwaro kogenderera ensemo yaye omuinjinia James Kemoni. Lakini kwa ugavana mumeona Nyamira vile imeenda aiendi sawa igento kerororo like now tumeona kiongozi wetu tena ameitwa kwa Senate. Tuombe ule kiongozi akipata nafasi akipona afike pale kwa Senate to account the way our resources have been utilized during this development year. Ayonsi nigo akwanirwe asomoyega oyomo bwebirero ase kenyoro kya eronge bogichora ase James Gichana oyonero koria oboseneta bwa Nyamira nere akwanire enchira oburai obuya para onchorerie Nyamira. A governor, the county assembly, a deputy governor, na waziri bonsi ngokorabare gasia sobuamo mariogia tayo. Omo chandoro no yo Nyamira. Ese gigeroro omuntu webisama gekogenda nengoko. Oyondo kura kuchimoino igao yonde kagasene gutauria. Nyombo mongira no mogaka morwane omogaka moina babise bago basoke ne chinyini kuru suguri. Nyamira bono iga chisegi chirororo abantu bakuminyokani sana lakini bagwe pretend magaka iga basoka nigendo. Kinko reporter Getembe Kroiga Eronke ejegotoke menye wodi ya Bogichora ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira. Njefa Atigad Gisemba.